Bhagavato Arahato Dhamma Dhammabuddhata Namo Tassa Bhagavato Arahato Dhamma Dhammabuddhata Namo Tassa Bhagavato Arahato Dhamma Dhammabuddhata Dhamma Mishu Alung Mengalava ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့50နှစ်တစ်ချိန်မြောက်အဘိဓမ္မဒုတိယပိုင်းရုပ်ပိုင်းကိုကျွန်တော်တို့ဒီနေ့နောက်ဆုံးထင်ပါတယ်ဟဲ့ဒါကျွန်တော်ဒီဆက်ရမှာပေါ့လေအဲ့တော့ပြီးခဲ့တဲ့ပတ်ကတော့ကျွန်တော်တို့ဘာနဲ့ဆုံးသွားတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဟိုလူပုဂ္ဂိုလ်တွေတည်ဆုံးတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပုထုဇဉ်တွေဘယ်လိုတည်ဆုံးတယ်ဆိုတာလေးကိုလေပြီးခဲ့တဲ့ပတ်ကကျွန်တ
ဒီဘာကြောင့်ကျွန်တော်ဆက်ပါမယ်ဒီနေ့ကတော့တိတ်ကိုအရေးကြီးတဲ့အခန်းကဏ္ဍလေးစိတ်လဲစိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းပါတယ်အဲ့တော့ဓမ္မမိတ်ဆွေတို့ဒီမှာကျွန်တော်စာရိတ်တွေလည်းပေးထားပါတယ်အဲ့ဒီထဲမှာကျွန်တော်ဒီနေ့စမှာဒီပါရာဂရပ်96ခုထုဇင်တို့တည်တည်ဆိုဒီမှာဆိုတာမှန်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီရုပ်ပိုင်းကိုမြတ်စွာဘုရားရှင်းလင်းပြီးတဲ့အခါကျရင် ยุคเนี่ยอะกูโควิดเทคมาဆိုတာဘယ်လိုဖြစ်လာတယ်ยุคเนี่ยအစဉ်မေးတိုက်ထည့်ရနေပြီးထွက်လာနေချင်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့နောက်ဆုံးတည်တဲ့အချိန်ထိဖြစ်တဲ့ ဒါကတော့ရှေးပညာနဲ့သွားပြီးတော့ရှင်းလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှင်တော့နည်းနည်းလေးမတူညီတာလေးတွေရှိတယ်ပေါ့ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့အဘိဓမ္မာကိုလေ့လာနေတယ်ဆိုတော့အဘိဓမ္မာရဲ့ဝေါ်ဟာရတန်းစီတိုင်းမှာကျွန်တော်ပြောရတော့မှာကျွန်တော်တို့ပုံကိုယ်တွေကတ္တဝါတွေကပြောနေတာကတော့တ္တဝါလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်ပင်စဝေါ်ကာရပုံသားတွေပေါ့ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကကန္နာ၅ပါးရှိတယ်ယူဘက်ခန္
ပြမာတွေထက်ဆိုလို့ရှိရင်ပြမာတိလက်ပါတယ်ပေါ့ဒီပြမာတိထက်ဆိုလို့ရှိရင်ပြမာတိလက်ပါတယ်ပေါ့ယူပါပြမာတိอ่ะအာယူပါပြမာကြတော့သူကစတူဝေါ်ကရဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာပုဒုဇဉ်တို့ဆိုတဲ့အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘူတည်ပြီးတော့ပြောတော့ညာလဲပဲကျွန်တော်ကတည့်ရမှာကပင်စဝေါ်ကရပုံသားတွေဒီတေတဲ့ process ကိုကျွန်တော်ပြောတာပေါ့အဲ့အဲ့ဒီနေရာမှာလည်းပဲတခုထူးကြတာကကျွန်တော်တို့ကအစာအဟာရကိုစားရတယ်လေ နတ်တွေလည်းအစာစားတာပဲနတ်တွေကတော့သူတို့ကတော့နတ်တုတ်တာဆိုတာတော့သူတို့စားတဲ့အစာဆိုတော့ကျွန်တော်ကလည်းမမြင်ဘူးပေါ့သူတို့ကအဲ့လိုစားတယ်ယူပပြမာတွေကြတော့ဂပလီကာရောဆိုတဲ့အစာအဟာရကိုမစားဘူးသူတို့တွေကမေတ္တာကရုဏာမုဒိတာဆိုတဲ့နတ်အဟာရနဲ့သူတို့နေကြအဟာရနှစ်မျိုးရှိတယ်ပထမပိုင်းကျရင်ဒါလိမ့်မယ်ကျွန်တော်တို့စားတဲ့အစာအဟာရကတန်မျိုးမစားဘဲနဲ့အာရူပီနောဆိုတဲ့ရုပ်နဲ့မဆိုင်တ
Ludadi, General Asago, a low lady beside a book, John, General Pioni Rally. Yoni, General Asari de Asado Diga. By two, Yopoida Kama, and our General D. Asai Yanibo, Sachi Chetabo, Sachi Chebi de Yala, the General Asahara Ozadago, General Abhidhamma Dana Common Solution, Pasaka Daluko. The young General Luigi de Berme, Pasaka, Wami Kaunes, or Asa, Pasa, I said, I do a Kachinia, Biroka, Sergeant B, Sergeant B, Sergeant Misra, a Lupina, or Pasaka Dasuri, the Bogale, Diaga, bigger at day watch, and old Lola get it, Gandhi, a shinle party, Rajamalo, the Cholu de Masuin, Belopes as a Mawara Shide, the Cholu Nene Lisa, Yai Wara Shideli, John John Mutuja, the old Wallace, a Puro da Lulia Teno, Adua Asau, Asa Luwala, that Yibua Apiano, Hote. Nene Sabio, one little Wallace Shide, a two a Pasca, Tea Palare Pasca, Daka. อ้าก้าวနေတဲ့ခါကျဘာလေးစားလိုက်စားလိုက်သူမှအဟာရတွေဖြစ်ပြီးတော့သူကဝလာတဲ့ဘောပေါ့ဆိုတော့ဆိုတဲ့ဘောကအဲ့ဒီပါစကတက်ကဒီကံကြောင့်ပြီးခဲ့တဲ့အတေးဘောကကျွန်တော်အရင်ပြောပြောလာခဲ့တဲ့နန်းနဲ့ခဏိကကံကြောင့်ဖြစ်လာတဲ့ပါစကတက်လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီပါစကတက်ကတခြားကမဟုတ်တော့တေဇောတက်တယ်ကျွန်တော်တွေအခုအသက်ရှင်နေတဲ့ဆိုတာတေဇောတက်တယ်ပဲ
เอริโอตมาติโซดาจาวကျွန်တော်တို့အသက်ကရှင်းလာတယ်အဲ့ဒါကိုတော့ဘာခေါ်လဲဆိုတော့အာယူဒါတဲ့အဲ့တော့ဒါရီတီโซဒတ်ကဟိုနင်းဒီပေါ်နာမည်အတီးကြီးခေါ်ပုံတွေပေါ့အဲ့ဒီအိုတမာခေါ်တဲ့ကိုယ်ငွေ့စာဘောဒီတెంပရေချာပေါ့အဲ့ဒီဘောဒီတెంပရေချာကကျွန်တော်တို့အသက်ကိုဆောင်းဖိမ့်ပေးနေတာဒါကြောင့်လို့ဆေးပညာမှာဘောဒီတెంပရေချာကနော်မလီကတာတီး 40°C ကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်ရှင်မှုကိုထောက်ကူပြုတယ်အဲ့ဒီအသက်ရှင်မှုကအာယုလို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အဘိဓမ္မာမှာတော့ဘာလို့ရှိဆိုတော့ပါစကတ္တရှိတယ်ဥဒ္ဓမာတေဇောတ္တရှိတယ်ပြီးတော့အာယုအသက်ရှင်တယ်အဲ့ဒီအာယုကိုကျွန်တော်တို့ကတနည်းအားဖြင့်ဘာခေါ်လဲဆိုတော့ဒီအာယုဓာတ်ကယုတ်စီဝိတ္တနဲ့နံစီဝိတ္တတို့ကလည်းအဲ့ဒီအာယုဆိုတဲ့အသက်ကလေးပေါ်မှာမှီကိုးနေရတယ်ဆို
ပြောမြားသွားရင်လည်လူဒုက္ခပေးတယ်နဲကြသွားရင်လည်ကျွန်တော်ပေးတယ်ဟုတ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအသက်ရုပ်ဇီဝိတ္တနာမ်ဇီဝိတ္တဒီတေဇောတ္တပုံမှာမူတည်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကပြောခြင်းတဲ့အတိတ်ဘက်ကတော့လူတည်သွားပြီဆိုတာဒီတေဇောတ္တတွေကလည်းချိုးယွင်းသွားတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တည်လို့ခေါ်တာပေါ့တဲ့အဲ့လိုတည်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ねဒီကံစားရုပ်တွေတခြားနေရာအကုန်လုံးချု
ပြင်းချန်တဲ့ယောဂဝင်အောင်ခန်းစားရတော့သူကအဲ့ဒီချိန်ကမှာပြင်းနေပြန်ပြုတ်ရတော့မှာဒါပေမဲ့သူကပြန်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီမြတ်စွာဘုရားတက်တော်ထင်ရှားရှိနေတဲ့ကာလအတွင်းမှာနောက်ဆုံးယဟန္တာဖြစ်မဲ့သူဗတ္တပြပိုက်ပြပိုက်တွေဆိုတာကသူကစပိန်နဲ့ဟိုဥစ္စာပေါ့ဟိုဖရာအယူနဲ့သူမတူဘူးသူကအဲ့တော့အဲ့ဒီပြပိုက်တွေကအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာယဟန္တာဖြစ်ဖို့သူ့ရဲ
thinkara lo kho de jano sao de ma phan ayuga thinkara myat swa phaya thain tha de dai me lo tu patta ko taya le hpo pyo myat swa phaya ai ayuga thinkara ko thain daw phla ma phan mo win sa de kha ma myat swa phaya prain nibban pyu kwa la a da li jano ti ya pero ai di ma jano lo tin so da ni si lo da bududa a ni ne tin so da so da ga a ku jano lo ya tu u de ta pu lo hala a ku so lo shin me pi ga de da ban na ban la ga အဲဘုရားညာတိတ်ပြီးတော့များလာတယ်34 degree ဗမာပြည်မှာဆို40 50 90အဲ့ဒီအပူဓာတ်ကလည်းတေဇောဓာတ်ပဲဒါပေမဲ့သူ့ကိုခေါ်တဲ့အတုံးအနှုံးကဘာခေါ်လဲဆိုလို့ရှိရင်တန်တပ္ပနာတေဇောတဲ့ဒါရာသီဥရူပူအိုက်လို့ကျွန်တော်မှာပန်ကာဘယ်ကိုထင်းရနေဝယ်ပြီးတော့တတ်ပြီးတော့ဟိုတော်တော့ပူလို့ဆိုပြီးအဲ့ဒီတေဇောဓာတ်ကတမျိုးနောက်တစ်ခါကျွန်တော်ဓာတ်တေဇောဓာတ်ဆိုတာက ယောဂဝေဒနာဖြစ်လာလို့ကိုခန္ဓာထဲမှာသူ့သဘောအကျောက်သူကိုခန္ဓာကနေပြီးတော့ဒီယောဂဝေဒနာနဲ့ဟလာကျွန်တော်တို့ဟိုတိုက်ပွဲဖြစ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒီမှာအဘူတရရတယ်ဒါကတెంပရေချာယောဂကြောင့်တెంပရေချာဖြစ်တာတောင်းပြီးကျွန်တော်ကိုဗစ်တွေပဲဖြစ်ပြီးဆိုသူကနဘူတెంပရေချာလေးတန်းကြည့်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီတెంပရေချာကဓာတ်တေဇောဓာတ်တခါခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့ဘောဒီတెంပရေချာကျသွားတယ်အေးသွားတယ်လ
Yang lo jono Abhidhamma, yege malay be, tezoda si de, so yege ini li, ini malu, dah ini pura jono apa orang mau, tu temperature ka, ini bubu, dah jono tezoda koro, ini mah luar ku kan dah mah, abu dah jadual hypothermia pun, ini aku tida tezo ini aku, pasca tezo so aku na jono ateku, atau aku beri sahaya ni bilo ya la de, ini tezoda di. Tisoda lima usi deh, darah bodoh dah ni sama macam rumah mewah dah ni. Eh ni tu, hari tapi bi di pasca kita jono cuti dua hari kama, jono ada aneka, tiada lupa jono pujar aku. Dah jam lu jono tita maga. Dah dua degang tu uha, tiba mah tiba lu sih. Nada buat jono kure sura pedi dan disega, belak baca le so, acam sih lu pujar. Demam itu lo lebih piham itu saja. Umat jono ujian itu kenali mereka sekali lah. Elak lebih jalan. Bawa itu kuat. Elak lebih jalan itu. Tapi kalau jono tiada sura bahama lo tunggu. Jono lo air hari itu be kuat tiwa lo sura hati boko ia matara usul lo jono lo ane pilih ni lah. Oh ni boh suwe laru baru pilih ni le. Jangan ini suwe muda sini ya. Tapi kalau jono tiwa lo mesti demi elak lebih jalan ni. Elu jono aja mah piham dia bawa itu mah jono beri tanda pilih deh. Yang semu ini yang jeli yang sura. Di mili, air ini macam jeli jono cina. Air ini jeli macam pi ni rabe, lu jono tempe melu. Dikehiran jaro. Airi di makut tu lade jeli ya. Aku sibir aku naya wari tu ni awal saya gunaro. Di air ini macam jeli, amye pi ni dia lu tengah. Air jono re buah malay be. Aku tiri, mesi tempe mah buah tu kupi de. Airi buah mah tiwal mesi tempe mah sura. Aku jono ujian ni ramah demam ini suruh mietang pernah jengkap bibi le sah senar jile mietang kat orang ni alai be jono usai demah amian mian ni deh lu cian ni alai. Tegaknya theoretically kalau slow motion ni biasa suruh mietang kat deh cima jono mian no demam ini suruh mietang biang kat deh demah mian no aji lo amian mian ni deh lu cian lah. Tapi jono buah malai be theory sini suruh proses kah tapi biro mian ni deh tu aja jono ruah belum biso. Di buah itu kalau mah dosa orang, asyam berpihak, milih lu pilih ni lu tena, airi atau tengah yang dati lu kau. Dah aku cegang ni depan, nampak dah ramai pertama yang jah. Airi tengah yang dati si lu, jono ayu sari yang mah biru, tengah yang dati buang biru jono tandra leni. Rupio jenah depan kado, di sini, sute le, peti tanda pilih le, airi proses kah, maya mana pilih ni lu, air aku be tandra leni lu kau. Jono lah di sana, di mana jono lah disorder di campion ni lo. Pendidikan ni saya bismillah ni, pendidikan ni kamsa juga tuh hebatlah ni solo. Guna nanti ya, ni dalam tempat baik tu aja le, tidak pampir, tidak pampir. So pendidikan ni saya ni tu, pendidikan ni kamsa sekarang pa, juga le pa lah ni solo. Yang ni nanti di, aja mana asam berpihak pini dah lu tengah o. Erau jono lu dah jom lu kuku kuci lu sih, pikir ane ni saya kodi ngadu ruwe lu tengah. Dikena wibadan ane cila nak cak. Aku tempe sen naik gua lagane aku sih nama duro piangwa. Tapi piangwa lu asam berpihak pini dah lu jono lu mendaun mimi biru cido lu. Setai mienya tengah jono lu ngaku kan aja setai si deh tempe lu eri mac jono lu lawa doa moha mana dia kau mimi biru. Jadi lupa lagi. Ada lu jono pelajar jenuh ni. Ero benda pada ayu saga jono tiada bisolusian. Mesti tapi dia macam cakap omel. Tapi melu jono tiada mahayanari. Oh Jepun, oh Tibet, oh Nepal, oh Jaro mahayanari Jaro. Tuh ayu sa. Tadi waktu itu tiada bin lesen aku ye. Tetu aku wujud leas senjani dengan betul yang kau melesu. Hello. Turun ni jono betul. Kalau turun lese kuiya, jono ruam ni dalam tempih be. Agu te, agu buah mac nak tadua tu pun pilih. Kalau turun orang lembu lese kuiya mac dua xiao biru xiao de sura. Turun belum pilih lagi sura. Miasa apa pure kere, hoja kere, tiaru modified lagi. Pian biru ni ni pian ni pian pian ni elu di pilih dua. Turun mahayana lu kualat. Mahayana sura balas sura. Turun aku turun ludaan diri ni bangun ni. Piasu bang piapie bima dua ni bangun. Aduhai ayusa. Kalau amiud mimpi memelai, amiud mimpi macam mana? Amiud apa awak piang biru? Piang suban, piang pih biru, tuah. Nibah wenya. Kalau jamu tuah, nibah wenya kama. Tuah emdan cije de, oh jua jajine. Piang suban nibah wen lu. Maha amdan cima do jua jajine. Di nibah jengu wenya tu jamu tuah. Maha yenar lu. Maha sura cira yenar sura yen.
Dayang dulu dulu mahayana dulu kan. Dulu cenderung dulu hina yana. Dulu cenderung dulu ciri. Nino ada jiwa jaga kulo yona ada yana pilih dulu nipa mama. Nino dia jiwa jaga amedan nere hina. Dayang dulu cenderung hina yana. Ado piaja mesuain kulo cenderung hina yana dulu ma piwa cenderung tera wala. Tera bawa rasa. Dekai miasa biar hoja gede. Di tahu ini abis mana, oh, cawjeng dan dan, tangga nak tempi lo, area mumi piaku jono lola le, jono ruh eh, lila ni le, abis mana piannya lo di, miasa piak hoja gede, hoja je atangku, tetu meten lain lo, jono ruh jono terawa dah lo piwa, ina ya na lo piwa, orang dah sekarang salo piwa, ali, orang tua, lese nak kue ni abis mana buat kuma, beri dan le, jure le, oh, jono ruh bermari beri, pura benda terawa dah di, aku jono ruh. Dude wayang tebiao sun cuy le, dah kau ni, pada dua, di ni tebi lo dua, bapie mang gua mati lo, akhir lumia tu tadu kau ni ne boleh yau dua lu sen, di ni gua sungkalan tu tu juga joshi le bo, dah melu jenar bapie le so ayu le ya, kau ni ye ani, kau ni le ya, aku ina mawe, ye di ni le so, gua le mahajana ne lo tebi macut ha, elok, boda pada pih bi lo, elok ayu sari sini, gua dikehendak boda pada sistem hodo. Oda pada sisi di agu de na buat aku aku mesti tapi dia malu buat aku cutwa. Elah lewat jono. Tapi ada siapa buat aku? Buat aku be, dah jono ro elah turut tewa lo kosong muda aja mesti dengan jenis elah tuku buat semua dua lo jono ro awak ni musuh orang sungkan dia mianguin solusi ni. Mianguin ini buat ka turuah tiap pihcin dah tu kalu yare, na pihcin kalu yare, bima pihcin kalu yare, dah be. Tuhan lubian pinye, mai cara baik tu, wen tua bisu rezam lu tuhan taruh kolumia lu, adan lem cara lu. Terus sampai tuan le, terus sampai dia jauh tuan tuhan taruh kolumia lu. Ngaji dia jauh le, taruh kolumia lu. Kalau jenaruh, aku kosong muda aja ni, UAP lu, mesti dengan aja ni UAP tu. So ni kan ni desra. Akal lumia ni bukan di tayar pikir tu. Ngaruh bela kudo, taruh kopi lu, lu tuan baca sura, iya jenah bela. Akhirnya tuan nafsi mesuain tuan nak apa ni? Jadi tuan taruh kau tu juga jauh jalan ni bawaan pilih. Atau adika jenar sungkan ni ada bawa. Ngaji sumiu dajin ni mesti ye apa ni? Si dosa uti jenar sungkan dah be. Akhirnya tuan tu ye apa dah ni? Kau ni nama bu. Kau adubin ni semua tuan abio ban ni siap belum? Bila jenar abio kira ye jangan sih. Lekamai tu ye apa belum? Tu ye dia tu mimi sani aro. Eh, lepas tu mimi jadi kong kawar lah. Di mana tau mimi siaru luar kahre, huma. Oh, amiari wen ni dah dua macam tu, hujan ni lah. Elu leh sih dali. Elu ada corona tiang. Elu di tayaru baru pih dua macam soino tu taru kalu yari. Elu ada upio biar. Poni a corona upio gede dulu. Agelu mian. Kua tiga ni cima. Ayu sali ting dua lu doa li ne tiwain. Doa ne tiin. Ngaya jare. Moha ne tiin teri sampih je. Loba ne tiin tiye tiye pih ni sur. Akelu mian. Tiga ni mah, cakap dalam sekeliling tiga lalu, soalnya dua dan tiga lalu soalnya, dua dan tiga lalu, kau aku tu kau muri ada lupa mah, mian itu lagi le. Di tiga ni cing, mana dah nak sekeliling jalan kah mah, dua dan lima ni sen dua lalu, ngaji aku tiga jam soalnya, kau ni aja nak beli, apa so ngaji, tiga ngaji ke, tiga di lupa ada kau dah ni tu le. Eh, macam jauh siapa? Eh, mesti le kajar jenaruh. Eh, dari apa bosan sahwe? Eh, dari itu, teteh woman lila le kajar. Oh, dulu jauh siapa nak besok jadi lah, mili. Eh, nampai macam ni jauh ni sebiji lo piao. Eh, jenaruh eh, di tadua ni eh, pengu terbawa, pemandia di kuniya piao itu, apa lewo fide tu jauh. Tambah mesir le kali TV ni lo documentary. Ah, flamingo ni, David Attenborough jaya piar documentary. Kah blue planet, cile, flamingo ni, kah millions and millions, kah yang pion wali ni nak lihat kau mana pion, buat saya orang tu orang buat tuah jadi millions and millions, ini mata tuah, jono rudi kah, ini tuju sini ya, niado apin, dia mah, kosan ni siapa lagi, ini apa yang pion tuah jalan, kerja orang niado apa, terdor di jasa dia kah mah, biji u nak lihat kelabu lo. Mereli, huni ada ceno piaga. Ngai cedaru, rengal lemah bo masih le mejin bo nama hapi atau ibu mejin le berdua mian le tiada dana mera. Ada lagu kuar le, ati nyan si bido, tandra lo ang tua tua ni ne luar le, ngal lemah bo masih le mejin bo lo pesi le. Di sana ceno apa bo ye cira bo.
နမောဆိုရင်ဟိုတလောပြောခဲ့လို့ကိစ္စကုတ်တောင်းကတီနေပြီးတော့တီတီနေပြန်ဖြစ်သွားမယ်ကျွန်တော်အဲ့ဒါသတိထားရမယ်လေအဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်ပြောပြချင်အဲ့တော့တန္တရာလုခင်းနဲ့လုခင်းနဲ့ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုပြောပြနေနေအဲ့ဒီမှာဝေါ်ဟာတာလေးနှစ်ခုအဲ့ဒါလေးသတိထားအောင်သုံးခုပေါ့လေဒီမုတ်တာဆိုတာလုခင်းတာတနည်းအားဖြင့်လည်းအဲ့ဒီမုတ်တာရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကျင်ငယ်ကိုလည်းခေါ်တယ
Bawiti. Any and a piston and Mature Hariga, Bawiti Modas, Modas are looking, he looking out, Moda look at it. The car, Nakamasa, Barmi Seba, Madana, Barmi, Dila Barmi, Nakama Barmi, Adaitana Barmi, Wadia Barmi, such a Nakamasa, Liu Piobiatino. Nakamasa, Gilida, and now Puyani Vido, Totuade, Barmi, Erichen. General Barmi Seva, Miaswabiazo Barmi Seva, you, Barmi Shide, Uba Barmi Shide, Permata Barmi Shide, Naswabia, Piasu Banabugoria, Barmi Seva, Ben, Tomu Chandru, a Piaton Zelo Court. Ero, Edima Nikma Barmi Sapare, and a Lieutenant Piobiacino. Luri and Miasu Tenera, Nikamasura, Dorfet out to attain it. Wahara Jin, Abhidhamma, Nikamasa, Dorfet chain to show Saudi. Ma, Eddie Debelu, Tidija, Piobua, Dorfet Daru. Hello, pure lime, so Debia, Nene, Marian to one hand. The other one to Kalia, not by Lalime. Dokas around definition of Debe Pianekama. I'm in a mania relicite, era Jarodia Lila Jarum. A Nekama Suraga, Luria Tina, daughter de Soro, Pongi women Lude, Mediline women Lude, Lubao Quabido, Gadoye, Tenganwe, Mediline, and Wobu, Elu Dama Dura, the Nekama Lucora. No. Edlo Usasway, a Debia, Madwa. Nekamas are Janone less sign. Nakamasa, pure devia, Gilita, and now Pema, Twemiao, Juzajing, Nakama Cordo. Let me be obiam, which general emerson, the Chosway, television, my boy, Machi, and many nine. I show a mute media solution, a good line, a bake-off solution. Ah, Master Chef, Machi, and many nine, a Yankee genera. Any a Yankee genera, a chain ha, go a sinna gilly, daddy go gia lo, go a chain of gong doare, go my palma at room ship. Or check the recipe leading through Beluch and the Rock or Lila Luro Yark. Davi Melo, Logo Dra, Minachi, Mr. Dachini Pumnali. Or Dango, Gilly, that is in Navy. Oh, my, who wants to be millionaire by Pit and Yavi, the celebrity get me out of here. Arimaduru is Teja Soja, Guale, Durena, do like your chief, your home, whom I'm by Pit and Dikua, by Pine, Guale, like your daughter, Lady Power, Era, Akutu, where you left. Eddie Hamu, Macaun Ling, a Shama, Mesubiro, Eddie Gilly, that now where Shama. Dining at Tia Meha, TV program, ha, Bam and Adre, Logo Drajo, Machine, Shaw Melo, Loan, and Nakama Barbie, Pete, Elo Corde, Debea. Killy that a noun query and a look on Loan and the Met, looked at Kisa Kudimiao, Nakama Barbie, look horrible, and a little three time. Killy that a noun puego, General Asro, the Yellow John TV, John Jonopio, Mohu, a South of Lempari, and Nan Party. The Bohakugaya Lebai, Eddie, Gilida, and now Po, Pissin, Nine, Achi, Nidio, Gua, Dami, Pido, Pubine, Gua, something like this, and Nakama Barmi, Pide, Lucor. Diamond, a day, we are Lurin Island, and Nakama Barmis, a daughter, and man, Nakama Barmi, Lubra, and I'm hopeful, sir, of Pio Chenlu, eh? And I don't tell her. Now, Nitra Nasa, Tandra Aragaro, Tandra was saying a law. Diaga Kilidasra, go up Buddhus and Pippi Melo, any Buddhus in my Yana in there, Kilidarigo, Ne on Lodaga, Nekama. Oh, I don't know. Dia Nitra Nasraga, Tandra Lumia, Ditandra, even Lenin Aguna, Messi to me, Matilla, Pilla, Elepilla, Era Lu, Long Lu, Jodamu, Nitra, the young general, Abidma de Noali. A laga to Muinetu, Nitrun and Lumia Yan. Then you mand out to Binya, the map and that carriga, Linga Lipitai. A bit matin a goodisiga, Ditongu Bashia. A bit married thing, your death or somebody outlook, not to meow, Chuala Menga, Balu Lemes, a Chuada Glipana, a bit matera, yet a dead on the pit, Maloa wood. The Romamus and not goodisha deca, the a bit mouth, then Pia Kama, Yashi, like a two time yanya, a shake and wait, Bavanari Pomajiman, Tandara Triumphs, and Nater and not Udijan and Loa Med. Now who are Palestro, Eloma Mona Visuja, Miaswabia Hojagere, the Mekana Bound, the Shedoni Dongua, Mimi Nandala Lila Bido, Dada now set Tabi and in it, the Mapanda Garigasra, the Pinaro, Pinario, Tain Tade, Pinazo,
အဖြစ်ကိုရအောင်ကြိုးစားတာဒါအဘိဓမ္မာအရေးကြီးတဲ့ကအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်သင်ရတာလေအဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကလွန်မြောက်အောင်လွတ်ကင်းခြင်းဆိုတာဘဝနဲ့လွတ်ကင်းချက်သုံးခုရှိတယ်ဆိုတာလေးကိုဘုဟုတ္တတာအနေနဲ့ကျွန်တော်ထည့်ထားပေးတာလေဆိုတော့ရုပ်ပိုင်းရတာပြီးသွားပြီအဲ့တော့ရုပ်ပိုင်းပြီးသွားတဲ့အခါကျတော့အခုကျွန်တော်တို့ဒီမှာလာတယ်လေဒီမှာမရှိလို့ကျွန်တော်သိတယ်စိတ်စစ်တ
lilatame, Babu le, General Buddha Badaria, and also Udijaga, Nevan Belly. Rotiogan and Milame, Nevans Rabales, or Nevans Rachanda Jemme, Lukua, Alubion, and Eddie Debe, Piansutega, Amaro, Mamu, a piece of book. Era, General Buddha Bada Pinier Gamalu, Buddha Bada PB, Neva and Definition Lero, and a Tian Roma Mulu, General Di Abidema, Julia by a song, Joe Pine Bima, Nevan Leon, and a separate thing. เอาเจอเนบันสรแล้วเปล่าครับทีนี้ดิเนบันปิวันน่ะโยปัญญาปิตัวไปบ่อ๋อเนบันเนี่ยอธิเบกะบาเลยสรว่านะว่านะสรก็จรเราตนาโลภะออกขอราเออ Di wana suraga, nebang kora babe, logotra tinka dan nebang man. Di logotra jolong tua biro, honiama tinka dan sura liu chano, era liu de neli chano, the wobau ni shembia. Dua logotra suro, logotra, oa tinka dan. Dinyama, General David Piano, I think I'm down, look up, Piani, Nepan, and a Bafiro D, I think I'm down, Pedwara Les, Rock, General D, eh? That Loga, Loga, eh? Otra, eh? Ogi Quere Cajor, Lit Baliba, that in Era Lilare, or I think a die, eh? I think a die, eh? If you got neighbor, Dilu, or Ogi Quere, a Lucito. Loga Sarau Dramamis Rujano Nere Ella Kamausa Loga G. A Loga Tego, Otarasa, Jolon Dwara. Generally, Loga Ma Shalu, E Loga Yma, Divaga Logi Vema, to the Thalonet, Eda Tego, Thalonet, dea. Then I think that man, Eddie Aga, E Logo Taras Raga, dear Logo Dra, do a song of A. Rabo, the Logo Dra. Dear I think Arasa, A. ဒီအာဒီမှာလာပေါင်းတဲ့ခါကျတော့လောကုတ္တရာဆိုတာကျွန်တော်ရင်တော့ပြောပြောနေကြလေရေးချလေးပါသွားလို့အော်တကယ်တော့ဒီမှာတွေ့နေတဲ့သင်္ခါတန်ဆိုတာကအသင်္ခါတန်ကိုပြောနေတာဒါပေမဲ့ဒီအာလေးကဒီဘက်ကလောကုတ္တရာကိုလာပေါင်းလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အာလေးပြောက်ပြီးတော့လောကုတ္တရာသင်္ခါတန်နိဗ္ဗာန်အဲ့တော့အဓိပ္ပာယ်ပြန်တဲ့ခါကျတော့လောကထဲကိုအမနန်တာလွန်ပြီးတော့ဘယ်တရားကမှလာပြီးဖန်ဆင်းပ
Pali Lidia, or Piobon Subon Lidio. General Drita Maga, English Lu Yere Saudi Palushi, through a year and a musile. Rosile, so do English Lu Yemes, Nibana Lu Yera Side, Nil Farnasura Yera Si, Eralia Dabudra Tano Tita, Ero, Pesua made it, to know bigger. In Napadoma like a message yoga, made it. Era bears a little woman, and it's not a kindly fellowship in it. Niba Nas or do it at the current time, Niba Nas, Yira, and you people need it. What a lully. Era lay the Rian and Johnny Matet Habit. General Didi Pali Badaga, Nisra Machida, Wanas are going to Tana. Tana Machida, a pig over Nevan look for it. Nevan's a Bama take it to Rom Hobu. Bama Danimu Machida, a chain the stage go, Niwana Coro. General any wagani brother and Pali Bada Balachego don't one. Niwanani Mara Nibana Pedoro to go English to Yemeswin N I B A N A Nibana. Share the air for my tongue to a macron core elaja atan share the jungle Nibana. D A ma about tongue one Nibana Pedua ma solo Nibana Pedua. Davi Melo Daga Pali Bada Nejira. Hobega think about that nature or take it up by that, synchronically.
through a yiloshin, man, through a yire, nevanaga, near vana, near yago tampani, near vanasro, through go, eri through yire hago, genera, nema salo, and in a piano mesoin, near vanu yare, ni nera vanu yare. And through a yago tampare de jambo, through lo, o sankrido, English pian yime solution, NIR ne yare. Error general, Nibana was out of my tribute, now south of my Nibana to twin level. Nabuzo, a man may ask out this is in the era, go to Dan in a rally with your piano. Error general, Nibans Rabali, Nibanga, a man of the Kube, Diamond General, measure of leave up shit. Babino measure of leave up shit below, Nibanga of the Kube, Missia Jonshira, Toda Bampiadwari, Toda Bali Megu Jack. ตอดาบริโพยะพี่รอตัวพลันตมาบาวนซาเรนิพพานให้จ้องดูติดาเนี่ยไม่ลงเราเตวตอดาบันพี่รอตรากันตรากันเนี่ยแล้วไม่ลงเราเตวอนาตรุติอนากันนอกยะหันดาบาพี่รู้เนี่ยแม็กกะเนี่ย 40 อินทรีย์5บาสุราชีอินทรีย์แล้วเราล่าร่มมั้ยสิตัตติยะปัญจังอินทรีย์5บาสิได้อินทรีย์6บาสิได้อินทรีย์7บาสิได้อินทรีย์นัสสนะบาสิได้สิอ๋อบ่ลิมะเนออะไรเจ็ดมาเนาะอินทรีย์5บาสุราก็ดิเมศีโดนาโดอินทรีย์ส่องทิ้งน่ะบ่อะแล้วมาเมนลี่เดียวก็ย่อเลยอยู่เสร็จไปแล้วตัวดูคายปงชูกว่าชูเลยตัวนี้ได้ตัวปะตาดาอินทรีย์ก็คายอินทรีย์ส่องทิ้งน่ะดิอินทรีย์ตะมิ้วเจนโนรู ဒီဘာဝနာနဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီအိန္ဒြေကလောကုတ္တရာအိန္ဒြေ၅ပါးရှိတယ်လေအဲ့ဒါဓမ္မမိတ်ဆွေတို့ကျွန်တော်မှတ်မိမှာပါကျွန်တော်တို့ရှိတယ်တတ္တာရှိတယ်ဝိရိယရှိတယ်သတိရှိတယ်သမာဓိရှိတယ်ပညာဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဒါအိန္ဒြေ၅ပါး ဒီအင်ဒရင်၅ပါးပြီတော့မှကျွန်တော်တို့ကတရားဓုရတယ်။ဓမ္မမိတ်ဆွေတို့ကျွန်တော်တို့မှလည်းရှိတယ်။တတ္တာတရားရှိတယ်။ဝိရိယလည်းရှိတာပဲ။တတိလည်းပဲရှိတယ်။တရားအထုတ်တဲ့ပညာ။ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ဘာလို့တရားဓုမရလဲဆိုတော့ဟိုဂရက်နဲ့ပြောပြမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဟိုကလေဟို မရှိနဲ့လို့မဆိုလဲဒုဒုဒုသွားနေကြတာအများအားတတ္တမတတ်မရှိဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့မှရှိတဲ့တတ္တာတခါတလေကြရင်တတ္တာတခါကြပါတိတ်ကောင်တခါကြရင်တတ္တာကြတခါဝိရိယလည်းမလေးအားတွေကောင်းရင်ကောင်းအားတခါကြရင်ကြတတိလည်းအဲ့လိုပဲတတိကတော့အများရှိခြင်းမှမရှိတော့အများနဲ့ကြတာများတယ်အတ္တမတိကလည်းတရားလာအထုတ်ရင်တမတိလေးကောင်းလာအိမ်ပြန်ရောက်တဲ့အခါပြန်ကြပညာလည်းအဲ့လိုပဲအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တတိဒီအိမ်တ
Eddie Tada, where he had the Maria behind you, Nina, Tedda, who brought the Aruya, Tabequa. Era, John, General, Bao Pilesro, General, the Kunatual, and maintained that door. The mammy said, Oh, General, I know I live, the Lulitan or Ye Tabia with a mammy lamb, the Hadley. Dimaga, General, Hamatada, she there. Dima, where he are, she there. Dima, the tea, she there, the dear Tesoma. Now, the Madi, she there. ปัญญาရှိတယ်အဲကျွန်တော်တို့တရားလို့မရတာအကြောင်းကလည်းချက်ပဲအဲ့ဒီတတ္တဝရိယတတိသမာဓိပညာဆိုတက်လိုက်ချက်လိုက်ချက်လိုက်အဲ့လိုဖြစ်နေလို့တရားလို့မရတာတစ်ချက်နောက်တစ်ခုကလည်းအဲ့ဒီအိန္ဒြေ၅ပါးမှာတစ်ခုနဲ့တစ်ခုကထိန်းသွားတယ်အဲ့ထိန်းတဲ့ဟာကိုသိအောင်လို့ကျွန်တော်ဒီလိုဟာတွေလုပ်ထားပြီးပါပြီလို့ဆိုတတ္တအာမြန်နေလို့ပညာနဲ့ပြန်ထိန်းရတယ်ဘယ်လန့်စ်ပြအောင်အတူတူလက်တွဲခေ
ตัตตะเตียะเมียรู้ရှင်ตัวบลายด์เฟทဖြစ်သွားတယ်ယုံကြည်သွားပြီငါဒီတရားကိုယုံကြည်သွားပြီဒီဆရာကိုယုံကြည်သွားပြီဆိုရင်အဲ့ဒီဆရာပြောတာအကုန်ရှောက်လို့တော့တာပဲအဲ့ဒါတတ်တာများသွားပြီအဲ့ဒါကျတော့ပညာနဲ့ပြန်ထိုင်ရအောင်ဒီဂရက်ဖလေးကိုကြည့်လို့ရှင်ဆောင်းဘောမှာခဏခဏမြည်တယ်ဒီအင်ဂျင်၅ဘောက်ဘာကိုဘာနဲ့ပြန်ထိုင်မလဲဆိုရင်ဟာလာလေးမှတ်ထားရင်တတ္တာဒီပညာနဲ့သူနဲ့ level
အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီတရားဓမ္မရတာကတဏ္ဍာဝရိယတတိတမာတိပညာဒီလိုအတက်အကျဖြစ်နေလို့ကျွန်တော်တရားဓမ္မရတာနောက်တစ်ခုကလည်းပဲအဲ့ဒီသဒ္ဒါနဲ့ပညာနဲ့ဘယ်လိုထိန်းရတယ်ဝရိယနဲ့တမာတိဘယ်လိုထိန်းပြီးတော့အတူတူလက်တွဲခေါ်ပြီးတက်ရမယ်ဆိုတော့မသိတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကတရားဓမ္မရတာဒီနေ့ချက်ပဲ ကျွန်တော်တို့မှာဒါရီကရှိပြီးသားအင်ဒီဗီဂျွလီပြောမယ်ဆိုကျွန်တော်တို့မှာရှိတယ်ရှိတဲ့တလောက်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့တရားလို့ရပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီ၅ခုစလုံးကအညီအမျှတက်လာပြီဆိုရင် အလုံးကိုထက်မြက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အနာဂံဖြစ်တယ်အထက်မြက်ဆုံးဆိုတော့ယဟန္တာဖြစ်သွားတယ်ဒါပဲကွာအဲ့တော့သောတာပန်ဖြစ်လို့သူကတာတာဝရိယတတိတမာတိပညာတက်လာတယ်ဆိုပေမဲ့သူတဲ့အဆင့်တစ်ခုရှိသေးတယ်တဲ့အဲ့ဒီအဆင့်ကိုပြန်ပြီးပြန်စူးစမ်းတဲ့ခါမှာအဲ့ဒီအဆင့်ကိုရောက်သွားရင်ဒရာဂံဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီအဆင့်ကတည်းကပိုပြီးကောင်းတဲ့အဆင့်မြင့်ဆိုလို့ရှိရင်အနာဂံဖြစ
ကျွန်တော်ဥစားတွေတင်နေတာပေါ့အဓိပ္ပာယ်ဟုတ်အဲ့ဒါလို့ကျွန်တော်ပြောပြခြင်းလို့ဒီလေးပါးသောမဉ္ဇဉ်မျက်မှောက်ပြသောတရားဖြစ်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့မဲ့ကိုလေးပါးလို့ခေါ်ထားလဲအဲ့ဒီလေးပါးကလေးစင်ရှိလို့အိန္ဒြေ၅ပါးကိုလေးစင်ခွဲထားလို့မဲ့ကလည်းလေးပါးဖြစ်သွားတာအဲ့ဒါလို့ကျွန်တော်ဖြေတတ်တယ်အဲ့တော့မဲ့ဖို့တရားတွေကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့သူတို့ရဲ့အာယုံကဘာလဲဆိုတ
ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကြည့်မယ်ကျွန်တော်အဲတဏှာတွေမရှိတဲ့ဟာကိုကိုကအာယုံပြတာဗာမြတ်ခက်တာမှလို့ဘယ်ဖို့မလဲကျွန်တော်တို့ကမိမိကိုယ်တည်းကိုတဏှာတွေဝင်နေတယ်လောဘတွေဒေါသတွေမောဟတွေဝင်နေတာဝင်နေမှမသိလို့ကျွန်တော်အဲတော့ဒုက္ခအဲ့တော့ဒီဟာကိုဒေါသမောဟတွေဒါတွေဝင်နေတဲ့စရာဟုမရှိတဲ့အခြေအနေပေါ့တဏှာတွေမရှိတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်နိဗ္ဗာန်ဆိုတော့အဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုအာယု
มโนดวาระวิสังสิทธิ์เนี่ยปิゅดเลยวัตถุยิฐะมโนดวาระวิสังสิทธิ์နောက်တစ်ခါโกธรบุเลยကျွန်တော်တို့ตีนาดาปัสสะตันนาหุอาศีเนี่ยตวายเนี่ยတစ်ခါကြာလို့ရှင်ဖတ်ဦးနုโกဆိုတာပရိကံဥပ္ပဇာအနုလုံးโกธรบุโกธรုရောင်းလဲမဲ့ပုံနေပါအောင်အာယုံပြုလို့ရတယ်ဝောဒံဆိုတာโกโกธรုเนี่ยအတူတူပဲဒါပေမဲ့โกธรบุကြာတော့သောတာပန်โกธรบุလို့ခေါ်ပြီးတော့ตรากานอนาคานုမှာရှိတဲ့โกธรบุကိုဝောဒံလို့ခေါ်လိုက်
ဒါတနာလို့ခေါ်တယ်ကောဓရပူကလည်းပဲနိဗ္ဗာန်ကိုမြင်တာပဲဒါပေမဲ့သူကောဓရပူကောဓရပူပဲခေါ်တာကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့နိဗ္ဗာန်ကိုမြင်ရုံပဲဒါတနာကြတော့သောတာပတ္တိမက်ကနိဗ္ဗာန်ကိုလည်းမြင်တယ်သူနဲ့သစ္ဆာယကိလေသာတွေလည်းဖြတ်တောက်လိုက်တဲ့ကြောင့်အလုံးနှစ်ခုဖြစ်လို့သူကဒါတနာလို့ခေါ်လိုက်တယ်အဲ့ဒါလေးကလည်းသတိထားမယ်ဒါကျွန်တော်စာအုပ်တွေဖတ်လို့ရှိရင်လေအဲ့တော့ဒ
ဆိုတော့နိဗ္ဗာန်ရဲ့အတိတ်ဘယ်ကတော့ရှင်းရှင်းလေးရတဏှာယာကတွေမကင်းဝင်းနေတဲ့မရှိနေတဲ့အခြေအနေကိုနိဗ္ဗာန်လို့ခေါ်တယ်ဆိုတော့သူ့ရဲ့သဘောလက္ခဏာလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ကဟိုစပြန်ပြီးတော့လေ့လာအခုနောက်ဒါသနာကိုဘာခေါ်လဲဆိုတော့ခုနကျွန်တော်ဟိုကနေ့ဟိုပြောမှုမေ့သွားတာအနိညာတညတာမိဣန္ဒြေဆိုရင်လည်းအဲ့ဒါသောတာပတ္တိမက်ပဲအဲ့တော့သောတာပတ္တိမက်ကိုလည်းပဲခေါ်
ပရမတ္ထသစ္စာဆိုရင်နောက်တစ်ခါပရမတ္ထသစ္စာလို့မခေါ်တော့ဘူးနောက်တစ်မျိုးနဲ့ခေါ်မယ်မြတ်စွာဘုရားဝေါ်ရတဲ့အဲ့လိုကျွဲတော့လူတွေကိုပို့ပြီးတော့နားလဲအောင်ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကိုပရမတ္ထတရားလို့ပြောပြီးတော့ဟောရင်သူကတရားလို့ရမှာမလို့သူ့ကိုအဲ့လိုပြောတာနောက်ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ကြတော့အဲ့လိုမပြောဘဲနဲ့မြတ်စွာဘုရားဘာပြောလဲဆိုတော့နာမတမျိုးဝေါ်ရတဲ့မျိုးနဲ့သူကပြောတယ်ပ
ပြောတဲ့စာတရားကိုကျွန်တော်ကရင်တော့၄ခုလို့ကျွန်တော်သင်ခဲ့တယ်စိတ်စစ်တသိရုပ်နိဗ္ဗာန်။အော်နောက်ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ကြတော့မြတ်စွာဘုရားဒီပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ပညာကြီးတယ်သူကငါအချက်အချက်ယူခေါ်မှာပဲဆိုတော့သူကြတော့ပြောတဲ့တန်းစ်ကိုကပရမတ္ထသစ္စာလို့မပြောတော့ဘဲနဲ့မြတ်စွာဘုရားတန်းလက္ခဏာဝိတုကာယပြီးတော့မှအဲ့ဒါပရမတ္ထသစ္စာတရားခုနှစ်ဆင့်နှစ်ပါးရှိတယ်ဖြစ်သွားရော။
ဆိုတာဘယ်လိုပြောဆိုမြတ်စွာဘုရားဒီနေရာမှာတမျိုးမိန့်ကြားတယ်ဟာဒီနေရာမှာကျတော့တမျိုးပြောတယ်ဘာဒီလဲမသိဘူးဗုဒ္ဓဘာသာရှုပ်ပါတယ်ကွာဆိုပြီးအဲ့လိုဖြစ်ကုန်ကြတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကအဲ့ဒါကြောင့်စာတင်ထားရတယ်စာတင်ထားတော့ကွာဘုသူရာရှိတော့ဒါလည်းမှန်တာပဲဒီဥစ္စာလည်းမှန်တာပဲအဲ့လိုသိတာအဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်ပြောပြချင်အဲ့တော့နိဗ္ဗာန်ကိုသူကသဘောလက္ခဏာလေ
တွေလောဘတွေမရှိတာနိဗ္ဗာန်လို့ပြောရင်ကျွန်တော်ပုထုရှင်များတိတ်နားမလဲဘူးဘာနဲ့ထပ်ပြောပါဦးတဘောကသိချင်တာကိုအဲ့တော့ကမြတ်စွာဘုရားထပ်ပြီးတော့ပြောတယ်နိဗ္ဗာန်ရဲ့သဘောလက္ခဏာဆိုတာတဲ့တန်တီလက္ခဏာရှိတယ်ငြိမ်းအေးခြင်းလက္ခဏာရှိတယ်တဲ့ငြိမ်းအေးခြင်းလက္ခဏာရှိတယ်ပရမတ္ထသစ္စာတရားငြိမ်းအေးခြင်းဆိုတာလေကိုကထင်နေတာကတော့အာအေးစစ်စစ်ငါ့ဘာငါအိမ်မတရားတဲ့ဘီယာလီတာပြီးတော့ငါစိန်ကြနေဒါငြိမ်းအေးတယ်ခေါ်တာပဲလေကျွန်တော်အမြင်နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကိုလည်းပြောရမှာပေါ့အဲ့တော့သူ့ရဲ့တန်တီဒီဒုက္ခဆိုတာလေးကိုနောက်ပိုင်းလာအောင်မှာထပ်ပြီးတော့ရှင်းအောင်မယ်အဲ့တော့ဟုတ်ကျွန်တော်မှတ်ထားမှာကနိဗ္ဗာန်ရဲ့ငြိမ်းအေးခြင်းကတော့ရှိသမျှဒီလောကကြီးမှာရှိသမျှငြိမ်းအေးခြင်းနဲ့မှာသူ့ထက်သာလွန်တဲ့ငြိမ်းအေးခြင်းမရှိလို့တန်တီဒုက္ခလို့ခေါ်တာဒုက္ခတွေကအမျိုးမျိုးရှိတယ်တဲ့ဟာအဲဒီအောက်ပိုင်းမှာလာတော့မယ်အဲဒီဒုက္ခတွေထဲမှာဒုက္ခဒကာထက်ကိုအကောင်းဆုံးဖြစ်လို့သူ့ကိုတန်တိဒုက္ခဒါပေမဲ့တန်တိဒုက္ခဟာဟဲဒီလောကကြီးမှာတစ်ခုပဲရှိတယ်ငါဆိုဒီနိဗ္ဗာန်ဒါလေးကိုကျွန်တော်သိထားအဲ့တော့တန်တိလက္ခဏာငြင်းချင်းရှိတယ်ပင်ကိုသဘောမှာမရွေလျောခြင်းသဘောလည်းရှိတယ်တံပတ္တိယတာတံပတ္တိဆိုတာကအလိုလိုပြည့်စုံနေတာဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဝိရတိတွေတင်တော့ကလေအဲတမာဒါနဝိရတိတဲ့တံပတ္တဝိရတိတဲ့နာရပတိဝေဒဝိရတိတံပတ္တဆိုတာကဘာမှမလိုဘဲနဲ့အလိုလိုပြည့်နေတယ်။ဒါကြောင့်မလို့မြောက်ကျွန်းသူတွေကျွန်တော်နဲ့မတူတာမြောက်ကျွန်းသူတွေကချောတယ်တဲ့။အသက်တရားလဲဆက်ရှင်တဲ့သူတို့အိမ်မှာဘာမှအလိုလည်းလို့ဆရာမလို့ပရိသတ်ပင်ရှိတယ်။အဲ့ဒီကလိုချင်တာကုံသွားယူတယ်။ဘလောက်ဟန်ကြလဲ။ဘာဖြစ်လို့ဆိုသူတို့ကမွေးလာတဲ့ကိုက၅ပါးသီလတံပတ္တ၅ပါးသီလမွေးလာတဲ့ကိုကမြောက်ကျွန်းသူတွေကသူများအသက်ကိုလည်းမတက်ဘူးပစ္စည်းလည်းမကုန်ဘူးညာလည်းမပြုံးမဟုတ်အဲ့ဒီ၅ပါးသီလမြဲနေတဲ့ကြောင့်တို့ကတန်ပတ်တဝိရတိအကုန်ရှောင်ပြီးသားကျွန်တော်တို့ဓမ္မမိတ်ဆွေတို့ကဘုန်းကြီးကျောင်းလာပြီးဘုန်းကြီးရှင့်မှာကာရဲကာရသီလတွေတောင်းပါဏာတိပါဒတောင်းလဲပြီးအိမ်မြောက်တော့လှုပ်ချင်တယ်လှုပ်တာလေအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဘာလို့ဆိုတောင်းပြီးတော့မှရတဲ့သီလကျွန်တော်ကအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ကသမာဒါနဆိုတောင်းဆိုပြီးမှရတာဒါဓမ္မကိုကလိုအောင်မထိန်းနိုင်ပါဘူးကျွန်တော်တို့လေအဲ့အဲ့ဒါကိုပြောပြအဲ့ဒါတန်ပတ်တဆိုအလိုလိုနိဗ္ဗာန်ဆိုတာကဘလူအမလာပြီးတော့ဒါနိဗ္ဗာန်လက္ခဏာတွေဒါရှိတယ်ဘလူအမလာပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ကိုဟိုကသူ့ရဲ့ဂုံဒိဋ္ဌာတွေကိုလာပြီးတော့ကထပ်ပိုးပေးနေတာမဟုတ်ဘောကအလိုလိုရှိပြီးသားတဲ့ဒါကိုပြောတယ်တံပတ္တိရတာနိဗ္ဗာန်ဆိုတာကပုံတနာအထက်ကိုနမိတ်မရှိပါဘူးတဲ့သူကနမိတ်မရှိဘူးပေါ့သူကပုံပန်းတန်တန်အသွင်ပြင်းဒါတွေမရှိဘူးအဲနိဗ္ဗာန်ဆိုတာတော်တော်ပြောရခက်တယ်ပေါ့နိဗ္ဗာန်မှာလည်းအကြောင်းတရားမရှိဘူးတဲ့အသင်္ကတအသင်္ကတဆိုတော့တချို့ကထင်ကြတယ်ကျွန်တော်ဓမ္မမိတ်ဆွေတို့လေမက်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်အာမက်ဖို့ကြောင့်ငါတို့နိဗ္ဗာန်ရသွားတာ
men that pull a chat along, I don't name my yard, any cigar, don't know Lule, any imagination or Lila. Men that pull jump, Niban, Yoda Moku. Men that pull jump, Niban Yoda swing, Niban go, Yosin and a jumpia she de look pure at Yode. Nebanga, I think a tap, a jumpia machine was a Men that pull in a yard like low, met jump, pull jump, Niban Yoda look pure in any hat of Armjano. And I did 3 times. Oh, Bana Ubama be a logging Uban as well. Men at Pones or Lanjaume. My young man lay galan in Shide. Young man even Satralu, Mandalay the Lanzo in Jalalu, Mandalay Yabi so in. Young Mandalay Galangia, Mandalay Mugo, Kissitam, Hoku. Mandalay Mua, Tua to Shinida. The Lanjang of Dwalalu, Lanzo, Mandalay Mu, Yabaro, a day beggar. Young old Mandalay Lama Gidi, Mandalay Mugo, Pissi, Dilu, Dobby, and Ara, idiot Tritom. Mandalay Lua Lebe, Young old Mandalay Ganayan, and Lalo, Young old Yorushin, D. Langiha, Young old Mugo, Pissi, Dilu, Pura, and Ara, idiot. D. Langiang, Young old Mugo, Yosh, Young old Mandalay, Shibida. Mandalay, I told Shibida. Ara, Langiang Palado, Young old Mandalay, Messral, eight and me. Mesra, di Lanjang Libe, di Lanjang Lu, Shalalo, Lansom Yodakama, Mabu Nibon, Twee Lu Pua. Metchao, Niban Yaute, Pojang, Niban Yodu, Mapua, Ura Lia Channel 3 times, now Pubian, Loga, Loki, Ubamalin, Elu Pura. Ero, Nibango, Saudi Padeka Jaro, Nibango, a Mumu Sazan, a Quabido Pure. Niban Yan Lakanashi, a Hobabi, and Lakamavi, Tavim Lutka. Miaswa Piaga, Ella Pura Natural Buddhusinia, General Tong Tiny, Namleu. Never another, Niwanado Pura de Namleu. Dandy two cars or leve, they convince my Pedeu. Eromessa Bia, Tabido Piobiade. Below Simbia Lesro, Nebango and Nale on Lord and a Tabido Simbia Ome Nale Lue on Lord, a Musari, a Mili Tapiuma. They get another Neva the Kure. Any immediate CCC in the eye, General Roa, Namel and Nilo, Nale on Tata Pioru. Sa Pierre Camasari Patacamahata, Ubadi did that neighbor, a new body did that neighbor, Amelie showed that not Tonya that neighbor, and he made that neighbor. Ah, man, and no by them to Bureau and neighbor who has a Edo, a neighbor, come Mazamas, the Major Champion in Aga, neighbor of the Kube, Nale Badi Sura, the born in Mesopia, General Ro, Taka Taka, Banner Champion. Nibang Wood and Attachin Yao made Garana Nina Garanas or Pulumu. But Nibang Yabus Rajanoa, Nenero Asai Bido, Tuzari, Eddie Aboma Muti Bido, Nibang Namely Tapipia made Babio Lesro, Ta Ubadi did that Nibang Nata. By the way, Nibang Balelume, Nibang Duck Libe, Homa, not Obama Lalim, same as Asia, the Million Dapinama. အဲ့ဒီဥစ္စာလေးကျွန်တော်ပြောပြအောင်ဆေးဝင်စားအောင်ပါနော်ဒါလေးခဏထားလိုက်နိဗ္ဗာန်ဆိုတာဓာတ်ဆိုတာလေးတော့သိရမယ်နိဗ္ဗာန်ဆိုတာကအကောင့်ထဲတော့မရှိဘူးအသွင်ပြင်းလည်းမရှိဘူးဒါပေမဲ့နိဗ္ဗာန်ဓာတ်လေးဆိုရှိတယ်ဥပမာဘာနဲ့အနည်းဆုံးပြောရမယ်ဆိုရှင်အလာကုကျွန်တော်ဒီတက်မှာရှိတယ်ဓမ္မမိတ်ဆွေတွေမှာသားရတဲ့သမီးရှိကြကိုသားသမီးမှာထားတဲ့မေတ္တာဓာတ်ပြောတော့မေတ္တာ
ရှိတော့ရှိတယ်မေတ္တာတပဲကိုသားသမီးမှာကိုကကျင်နာတဲ့ဂုဏဆက်ပြီးဒါလေးနဲ့ပဲအတိတ်ပဲဖော်လို့ရတာပေါ့တကယ်တမ်းကျတော့အဲ့ဒီဟာတွေကလည်းပဲအတိတ်ပဲလာဖော်တာမေတ္တာကတော့တက္ကတခုပဲအဲမေတ္တာဆိုတာကျင်နာခြင်းသူများတွေကကိုကူညီခြင်းအာဆောင်ပါခြင်းကြားရတဲ့ ဒါရုပ်ပြောပြတယ်အဲ့တော့ဘာပြောလဲဆိုတော့နာမည်တစ်ခုကတဥပါတိတေတနိဗ္ဗာန်ဓာတ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကသိမယ်အဲ့ဒါမှာတစ်ခုသတိထားမှာကတချို့စာအုပ်တွေမှာအဲကိလေသာနိဗ္ဗာန်လို့ပြောတယ်ဟုတ်တယ်အဲ့တော့လူတွေကဘယ်လိုမေးလဲဆိုတော့ဘာဖြစ်လို့ကိလေသာတွေမရှိမှနိဗ္ဗာန်ရောက်အောင်မှာဘာဖြစ်လို့တဥပါတိတေတနိဗ္ဗာန်ဓာတ်ကို Kilita dalu kora le sura, era I'm done confused with it.
အဲ့ဒါကလည်းဒါတော်တော်လေးသိမှာစာအုပ်တွေထဲမှာတော့သူတို့ကတော့တိတ်တော့အရှင်းထားတာတော့မဟုတ်ဘူးတို့ကလည်းအချို့အချို့သောစာအုပ်တွေထဲမှာတော့နည်းနည်းပတ်ပတ်လေးရှင်းထားတော့အဲ့ဒါလေးကိုလည်းကြုံကြိုက်လို့ကျွန်တော်ဓမ္မမိတ်ဆွေတို့ကျွန်တော်ကစိတ်ထဲမှာရှင်းရှင်းလင်းလင်းဖြစ်သွားအောင်ကျွန်တော်အဲ့ဒါလိုပြောပြခြင်းအဲ့တော့တာဥပါတိတေတာဆိုတာကလေပထမကျွန်တော်ကယင်းနိဗ္ဗာန်ဥပါဒါနာဥပါ
Ubadan sudah dibaca contoh TV lah. Ubah suraga adana. Ubah sura along okay. Adana sura tenyutara. Dana sura pera. Adana sura tu esanya betul kuat kuat jutala itu. Ubah dana sura along okay go. Memiya suka entara u. Ubah dana lu kau. Jauh ubah dana sura. Tanah itu tuah tinggi pemia tuah bi. Elok ubah dana suraga. Jangan orang kiri tahu, suai musim ini tu bawa ubatan. Elok mah ubat di teta, oh di teta, teta sura acuan, acuan sura di kiri tadi gua ni biro masih benar cian ni kira acuan. So banyak tu le sura, jangan orang garden ini lada kama cian ni mah kayu leri sih, akone lolo leri. Oh selak sura kau akone mah bau fisi leri, memu leri, memem. Eri kau selak. Oh, kayu kong kawan, ama dua sah dua, nepi nepi, ni eri kawan bah kolej sura dua, jono kayu lo korang bono. Eri kayu mah, cila mesuain, akong si de, teh akong ni si, dua na akong ni, no. Eri akong ni si lo di kayu le, jono sah dah beli lo lasa, di ni sah dah nepi ni piao dua beng, ha? Beli ya kong ni, kong kong, tu kah dah lejar. Eri bahana macam tu sah ni dah. Anaji ramai dua hama ka isi ni orang ni, air kayu ali, air air kayu mana dia agak lembu, suatu lamai, pinti dili, luda lili, pinti dili soin, air kalau jinu lepju lebi, air hari itu suatu suka sahaja, kau ni air pinti kah di kayu tisar ali, air air aku macam ni kalau sih, bapa di kau kau doka bidam sih, di aku apa nak cara bapa macam tu, air doka bina dia agak doka bina aku, air jenaruh tamam isure kanakure malam, kayu kau ni senjata je. Hari kau kena ya akon ji, jenora sejak mah kili dari siro, eri kili dah naun siro, eri akon alaibeh, tu ke yari shop lo lojen, huari sah jendian siro option ni dali, jenora kau ni tu tu be, jenora kau kena mah kili dah mesi soin, eri akon ji macam la, acuan ali, era opiora tak ubah di didas, eri yari aja handa apa tu awisin, tu lo mah kili dah macam no, tu lo kena kau aguna kau kau lo be, anje mesi ro, dah kau tak ubah di teta, ni bahan lo kor. Surat bawa, perihal mana piu dewu, kanak koi isi ni deh, kiri tariga ni biro, masih rata jamlo, kiri tari acuan jang, kau kanak akong jiwa janglo, erau ta ubadi teta neban lo kore, dah lu jono tita, no, erau ta sura adu dua, ubadi teta sura, ubadi teta lo, tu kulong piala mesut, tu kiri tahu soyu mu masih do, kanak koi acuan jiwa jangle lo, ta ubadi teta neban dah lo kore. Eda go be nautam yu tams ka kili ta nima. Eda ma kwa shogora. He kili ta re ule swayumu mishiro ule pyo de. Naut vohara taku ka kili ta nima sero. Kao niya shogo. Eda u chano shiyama le di niyama. Ero balu pyo de le sero. Eri babji lo kili ta nima lo. Pila ya de le suyin. Tu ye. Bali, wara lewu, pihon biru, ajen, lain selain solusi yang, belu ye dalam surau, jono kili ta, no, mana no, ye cha pare kili ta, jono ro kili ta cuma sedih sedih, aku tu sedih, bari bebio bebio, kili ta lu bebio, kili ta lu mea, kili ta lu ye, ye cha, rali tu cha, jadi kili ta ne kili ta kuat he. Era itu pelbagai jenis. Orang jenora kili taga tak kili tari sini lah. Nampak bahaya le suro. Eri kili tak orang jenora jadi pahana mangga. Kili tak pahana. Pahana so pera. Pahana so pera. Raja melu jenora kili tak pahana. Kili tak pahana suro. Di mana jono aji lah mesuhiin kili sa pasang nepa di mana pahana era aku paling lupa yang paling suro kili sa suro
ตากูป้าส่งเนี่ยจนเราโหเนี่ยตัดท่าเนี่ยด้วยเจ้ามันรู้ดีกว่าผมช่วยเลยมันสรุปสิ่งที่มาป้าส่งนั่นลงลาบิทั่นเลยปลาลิโรยี่ไรดอกกิเลสตาตาปะหานะกิเลสเราตั้งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดังนั้นดิสโลยี่สี่เดือนด้วยเจ้าเอราวจนเราเฮริปะหานะกูจนเราไม่ยิ้มไม่ช่วยเลยเด็กขมาบ้าจังเลยสรุปกิเลสตาไปจ้าเนาะ แต่ยังไม่รู้กิเลสตาในบ้านสุรากิเลสตาไม่ใช่ตอนในบ้านเราในบ้านเราตัวเปลี่ยนเลยพาที่เลดานในบ้านสุรากิเลสตายี่เดียวสิ่งนี้ในบ้านเราตัวเปลี่ยนเลยอะไรเปลี่ยนเลยเพื่อเราเข้าใจก่อนเอร่าเลวดีท่าเออสายลูกเชียนสาวมาตัวบีโอกว่ามาดเมเนกิเลสตาสุรากว่าตาจะตาอุยชาลิเทอร์กิเลสตาในบ้านสุรากตัวบีอันนี้อันนี้อภูกันเดบูมาแต่แม่มาเปรียวเพราะว่ากิเลสตาในบ้านสุรากิเลสตามาไม่ใช่ละ ก็ตัวเราอามาเดเมเนสายเด็กกว่ากิเลสตาในบ้านสุดตัวบีตัวกูตัวบีอะไรจ้าไหนเนี่ยเราเยี่ยมากิเลสตาในบ้านเราไม่ละเมื่อกว่าเชียร์ถ้าเด็กเอ็ดวานซ์เลเวลไม่ได้เข้าใจบางทีเรากิเลสตาเราขวาร์เลยที่มาเรียบร้อยเลยตาอุบัติเหตุสักกิเลสตาในมาสวยเวเนกูขนาดจุนชีในบ้านกูตาอุบัติเราไม่เอาบางทีเราที่มาเรียบร้อยกิเลสตาในบ้านเราเยี่ยมเลยส่วนกูจะจ้องพิจารณาเรา reason กิเลสตาปะหานะกิเลสตาเราเป็นอะไรเดี๋ยวจะมุสายเนี่ยขามาดีกิเลสตาสระที่อาลูกจันโอแค่ชั่งเลยเดี๋ยวจะมุกิเลสตาในบ้านสระเอราวจันโอเตี้ยกิเลสตาในบ้านสระที่ลูกเพี้ยนลาบัวเอราลูกจันโอเปียร์นะเอราลูกเตี้ยยี่จีเนี่ยเดี๋ยวสาวรอโอสาวกว่าบุหุตุรานี่เนี่ยมาสาวเมื่อมาเราอัลลอฮ์เที่ยววิริมาตัวดามามันไม่เบาตัวเอราโนรตัวอนุปาทิตตานในบ้านเนี่ยเอราเลวกุลวจิตริทาจิขันดานในบ้านโลกไม่เยื่อ ขันด้านในบ้านโลกไม่เยื่อขันด้านในบ้านเนี่ยตาลูกยิ่งชาลูกยิ่งชาลูกยิ่งไหลไปสวยปาลีบาดมาเอร่ากูว่าปัญชัยเนี่ยตัวบอลสวยแล้วจันโอรว่าเปลี่ยวเลยสิจันโอรว่าสิกิลิตาดีสิเลยสิจันโอรว่าจันโอรว่ากิลิตาสิเลยลูกเปลี่ยวลูกมียาวจันโอรว่ากิลิตาดีสิตาลูกยิ่งชาลูกไปสวยมีมีอ่ะปัญชัยเนี่ยตัวเข็ดว่ายิ่งชามาป่าวสวยเอร่าเนี่ยมาป้าเต๋อลูกได้ไปสวยแล้วจำมันลูกที่มาขันด้านในบ้านโลก นอตันลงว่าอนุบาลีติดตาในบ้านเวทชาข้อมูลคนนี้ขันด้านในบ้านลูกคนยิ่งชามาป่ายาวขันด้านในบ้านขันด้าปะหานะขันด้าอุบะเป็นไรบีแต่เพราะว่าสรอดาบาบิโอเลสเราเนี่ยอนุบาลีติดตาสระขันด้าอีอจุนสิเดเดกิลิตาลีกงดวาร์อนุบาลีติดตาจารอขันด้าอจุนเราไม่ใช่หรอกกิลิตาเนี่ยกว่าไม่ใช่อะไรเท่าขันด้าอจุนเราสับเปลี่ยนในบ้านจุดวาร์บิโอ ยอดตัวเรนในบันทักกูอนุปาดิติตาในบันเอร่ากูเวทนิยาพิ้งขันดานในบันลูกคนเอเดขันดานในบันสระขันดาปะหานะขันดายูวะเปชานะบีเอเดียวจันโรว่าสายเรื่องขมาขันดาในบันขันดานในบันลูกมีเยาว์เอร่าเลยเตยจีแต่ข้าน้อยตัวเอ็ดดัมสตัวตัมปราอีกับในบันตัมปราสุรเอเดเบกะน้อยตัวว่าอุปยอน แต่ยามเราจันโรกันนี่มาสิ่งนั้นได้ธรรมะกันที่ว่ามาเปรียบอุบาเปซาบานี่ที่ว่าเตี้ยบีโร่น้องใกล้เยาว์มาเปรียบน้องอัปราปรียกันสวดตัดยาบัวนี่วันนี้เป็นสวดอัปราปรียสวดตัมโนบัวเดียวเปรียบเอร่อตัมโนบัวเปรียบนี่มันจูบีมาตัมโนบัวมายาวสิตัวเรนนี่เป็นนัดดัมโนเอริอนุปาดิติดานนี่บังโอขันดานนี่บังเลโคเดตัมปรารีกันนี่เป็นเลโคเดดาริยะกว่าน้าเย็นเนี่ยเราคงเนี่ย เอาสาวดีพัดเลยค่ะมาแต่การเรียนใจสายเดอเสียโรดีปกุริยาขันดานในบ้านเราเยี่ยมแต่ปรารีกาสกว่าบ้านมันไม่ที่มาสุลุแต่ข้าเรียกจังหวัดเทตาเบลเลตัลีก็เอร่าเรียกเราอนุบาลีติดาสุรากะแต่ข้าเรียกขันดากูอจุเอมาโชคดีรอเรนในบ้านนั้นตะกูยาวสีตัวจริงกูอนุบาลีติดาในบ้านเราขอบาลีจันโรอากูดีเนียลีมาแค่นั้นอย่าไปรู้ที่เบรจจามันเนี่ยลิสต์ตัวอะไรไหม การในบ้านเราเป็นลูกคอเลสเตอรอลเราไหมเอร่าบ้านเราเป็นลูกคอเลสเตอรอลน้ำในท่ามาเอร่าน้ำในท่าเองกูว่าเสกเส้นตัวไปบ่เนาะเอร่าลีจันโรดูดีอาไปน้องสุรเชนดีเนียโยบายปีตัวไปบ่แต่โอ้บุหุดูดารีมีอะไรดีเนียอะไรเราจันโรคณะที่เบรกเลยอยู่จังเนาะ